Oi! No kes mäletab? No ma olin siin nädal kaks paar tagasi, olin siin ühe Nissani juures ja nüüd siis hakkab midagi looma. V6 Nissan läheb kokku, Kaspar, või? Vaikselt. Ja äge oli vaadata, kuidas need, me näitasime teile, kus need tihendid siis probleemiks olid. Ja nüüd on uued tihendid, ois oled tublivat, et märgib ära, mis poldid on ära torkitud. Ja tähendab seda, et see on üks hea nipp, et kui sa oled midagi kinni keeranud, siis tee endale märked peale. Ja sul ei tule kunagi sellist edasi, et sa teed mingit mootorremonti või mida iganes. Ja siis käib klendil ka boom. Et seda nippi kasutab ka tehas, kui te olete pand tähele, siis poltidel on sellised ilusad märgid. Ja oled sa midagi veel leidnud siit või? Mitte probleeme olnud? Rohkem mis probleeme ei olnud. Et põhiprobleem oligi siis see tihend. Nüüd me panime siia siis upgrade tihendi. Ehk siis kui originaalis oli popis tihend, siis nüüd siin on nagu õhuke plekike ka seal vahel veel. Jaa, ma seda ma ise ei näinudki, et sulle ilmselt tõmbasid väikse kateka või? Ma, no selles suhtes seda kaamerast ei ole nagu näha, aga selles suhtes, kui sa painutasid seda, siis ta jäi oma asendis. Ta oli jäikani, jah. Ta on noh, suge jäikem, et ta ei olnud mingi hästi kõva. Ühesõnaga toode oli tehasest parandatud siis? See ei ole originaal, see on nagu juba järelturu spetsialistid, sest sellel mootoril on see tüüp iga. Ja samamoodi need poldid on nüüd kuuskant peaga, et sa saad nagu paremini kinni torkida. Ei lahe, selles mõttes, et ma saan aru, et siin ei olegi palju. Siin otsakaan on ilusti värvitud, sest et Nissanil on see äda, et üks ta poha on see siis 2009 või on ta 2015, kõigil on see alumiinium meie kliimas mõne aastaga selline tuhm ja kole. Oh jah, ta noh pudises, kui sa käega tõmbasid niimoodi, siis sul ei... Määrib ära, nüüd kui tunne nagu eha oleks selline jahuga kokku tehtud. Jah, täpselt, jah. Ja ma teen omas käes seda ja siis kui sa teed selle autole mootorremonti või vahetad mõnda tihendid, siis on tegelikult väga lihtne. Teed selle klaaskuuliga puhtaks, tõmbad siia ilusa värvi peale ja see alumiinium tegelikult enam ei paista, vaata, siis on siin juba värvigi peal ja ta ei jooksu teeru. Siis nagu on väljast näha ka, et on nagu selle mootoriga midagi tehtud, eks? No vaata, kui see mootor käib Kaspari juures, siis läheb ära nagu kõik tükkid oleks poest tulda ja tegelikult on taastanud. Mulle lihtsalt meeldib ilusaid puhted juppe küll ka vanna, mitte rilliseid ja sitasid, eks? Jah, ja see on meil, noh, miks me teeme käinud hobiautosid ja hobiautode hooldusi ja tuunime sellepärast, et meil ei olekski aega ja ilmselt täiesti tavalisel Volkswagen Passati omanikul ei oleks ka ressurssi sellist tööd kinni maksta ja samas see nagu auto väärtust ei tõsta, kui sa nagu teed mingi otsakaane ilusaks, aga sellised hobiautod, vähe popimad pillid, need peavad head välja nägema ja kui sa oled sinna raha alla pannud, siis peab see raha ka väljast paistma, nii et paned kõik peitu ära ja siiski. Mis tehtud on, ei teagi, aga siin on ilus. Iga klient on õnnelik, kui ta näeb visuaalselt siis silmaga ka, et seal kapoti all on midagi tehtud ja see näeb ilusam välja, kui ta tuli siia. No vaat, kuldsed sõnad. Ja lasen Kasparil teha tööd. Ta paneb nüüd selle kokku ja siis juba teeme õnn, näitame, kuidas töötab ka. Kas õlisurve on olemas? Kas see diagnoos, mis sa ei pandud, on õige? Noh, see oli visuaalselt juba näha. Ja kas kõik töötab nii, nagu peab? Nii et varsti näeme. Jau. Juhtus midagi enne olematud. Sellist asja meie majas pole juhtunud. Mina ei ole isegi näinud seda eelnevatel aastatel, kui me käisime koos võidusõitmas Tõnisega. Tõnis ise kutsus mind. Tulema räägin. Tõin, kuule, räägi, mis sul oli mulle öelda täna. Või mis su fännidel oli öelda. Ei kutsud ma midagi, kutsud ma kedagi. Ei ole, jah. Aga ei, nali naljaks Tõn teeb tegelikult midagi põnevat siin. Ei olegi näinud kunagi, et see tükk ju on ju välja valatud. See ei ole ei kokku keevitud, nagu sa tavaliselt teed. Jah, see on valatud. Aga kuidas see protsess välja nägi? Kuidas sa jõudsid selle tüki nüüd see? Higi ja vaeva. Ära, läbi higi ja vaeva. Aga tegelikult, konde printisid algus selle tüki või? Joonisid valmis? See on jah, siis nagu kõdi kõigepealt, no lähme siis auto juurde näitama. Lähme vaatame, jah. Vaatame, selle auto juures on pime, vane tuli põlema. Ot. Nii, auto on meil siin. Kõik teavad. See on siis GTR, mis on Soomest, mida me siis teeme ja taastame siin
nii kuidas juppe tuleb ja kuidas aeg on, aga tõn siin kõrval ikkagi võttis midagi ette ja üritab siia installida põhimõtteliselt elektrilist segusiivrit. Ja kuna siin ruumi ei ole on vähe, akut taha panna ei tahtnud, sest see oleks liigne ressurss ja liigne aeg ja ütleme siis see tasuks ennast ära, siis oli vaja siia leiutada väike põlv. Nii, sa tegid mida? No, kuna jah, selles segusiiber, kui siia segusiiber siia sisse laske külge panna, siis kõik need kumilõdikud ja painded ja need jääksid liiga nagu ette välja ulatuvad. Et siis ruumi säästmiseks. Näe, sa nii järsku kurvi teha sinna lõdikuga. Ruumi säästmiseks pöörame siis segusiibril nagu 90 graadi alla poole, kuna siin on ka siis originaal. Aukust läheb ka siis see siis toru nagu käedi... Läbi kere, jah? Läbi kerega, et siis pead panime selle nagu siis segusiibrile siia alla. Et... Jah, originaalist GTR-idel RB26-del on üldsegi ITB-d, eks ju? Tal ei ole üldsegi sellist sisselaske kollektorit. Aga on elu näidanud, et see ei anna nii palju tulemust kui see, et valid õige turbo ja kui sa tahad suuri obujõuda, siis see originaal ITB süsteem ei olegi enam teema, nii et nüüd tõnd teeb siia, ma saan aru, seda põlve, mida ma näitasin juba. Jah, sest panime selle segusiibri nagu siia visuaalselt sirgelt ja siis sai nagu see sama koht, sai sisse skännitud, sai 3D-s modelleeritud siia. Selline asiga, et mis siis sellest tehti siis... See on sinu tehtud mudelist, joonistud mudelist tehti ajuvorme. See tehti aluvorme alati ka, et selle kohta peale. Aga seda protsessi oleks tahtnud näha võtta maast, aga kahjuks seda ma ei, nagu ei sattunud peale, tõndegi see sala ja kuskil ära. Ei teinud see ja põhimõtteliselt see läheb siis sellisesse asendisse siia, et niimoodi asendama. Jah, ja näeb välja nagu tehase tükk, ei ole nagu tavaline selline elesinine või tumesinine silikon lõdvika, eks ju, mingisuguse suvalise klambritega. Ei riivaks silmaga ette rohkem. Jah, et kui sa vaatad, noh, okei, meil ei ole eda täitsa koos, aga kui sa vaatad seda üldpilti, siis... Siia nüüd teate siia väga sale ka, et muidu oleks siia kõik need trottelpodi asjad ja tulnud. Ja on jalgu sellele, jah. Saab siia veel jahutusvoolik hästi panna ja siia tuleb ka veel... Viskosidur. Jah, paljud küsivad, miks te ei pane elektrilist ventilaatorit? Mitte ükski elektriventikas ei saa suure viskosiduriga ventilaatori vastu. Ja kellel seda kahte obujõudu vaja on, nagu kui sul on turborõhku võimalik keerata? Et tegelikult see viskosiduriga originaalsüsteem ei ole seal niisama, vaid tegelikult see töötab väga hästi. Kui see korras muidugi on? No näe pea välja. Midugi näe pea välja. Niimoodi läheb sinna. Noh, ilus. Aga see põhimõtteliselt valudetail on selline, et ta on natukene toores. Valudetailil ei ole valatud, eks ju, auke. Ja sa pidid natukene pinnad sirgemaks lihvima ja siis augud tegema ja keelmestama. See põhimõtteliselt ongi tükk valmis. Natukene visuaalselt paremaks ja oli ta nagu liiga karvane või robustne või? Ei olnud? Ei, tuli väga hea valuga. Noh, super. No võt, Tõin, kutsu mind veel teine kordki, näitame teistele ka enne. Tavai, ole tubli, tšau, ei taha ka sulle. Nissan on koos tagasi ja kohe näitan ka teile. No nii, stanged, radikad, kõik on ees, otsakaaned küljes. Ja kõrgelt isegi töötab. Uskumatu. Aga noh. Selline ta tuli siis. Nüüd edasi läheb siis Lauri kätte, kus Lauri saab seda uuesti testida ja võrrelda, mis ta oli ennem ja mis ta nüüd. Ja et kas meie põhimure on nüüd kadunud, et siis kas nukadele keeravad ja on olemas see jõud, mis seal peab olema. Nii et edasi siit juba Lauri kätte ja vaatame, mis Lauri siis räägib. Minu poolt tšau!